Esta lavadora no le estaba entrando el agua, los cables se lo comieron los ratones. Aquí podemos ver la cama que tenían en la parte de atrás de la lavadora. Entonces hay que tener mucho cuidado con los ratones porque mire lo que pasó con esta lavadora. Y en ocasiones no solamente deja de funcionar aparatos como la electroválvula o la bomba de desagüe, sino que los mismos ratones pueden generar un corto el cual puede dañar la tarjeta electrónica. Entonces ten mucho cuidado con los ratones que lleguen a tu lavadora.